Mahiwasan ang gigibuhong pagbakuna laban sa tigdas asin rubella kan Department of Health asin City Health Office ngunya na Agosto. Libre ang bakuna, target ang magnagad 6 hasta 59 bulan. May report si Joel Sulina. Nangapudan asin nag-iimbitar ang City Health Office sa mga magurag asin ang publiko na makasumaro para man sa gigibuhong ligtas-tigdas measles rubella supplemental immunization activity na ilalansar sa Siyudad Dignaga kasabay kang iba pang lugar sa bilog na rehiyon sa pangingenot kan DOH Bicol. Sigon kay Dr. Ronel Miharo, ngunya na bulan na Agosto 2026, gigibuho ng libreng bakuna kontra sa helang na tigdas asin rubella para sa gabos na mga kakiang nagenyong edad 6 to 59 months old. Ini mangyayari sa maabot na petsa 10 kang Agosto aldaw na Lunes pon alas 8 ning aga sundong alas 11 ning udto asing gigibuan ang ceremonial launching kang measles rubella supplemental immunization campaign sa Barangay Basketball Covered Court kan Barangay Concepcion Pequeña. Sa Naga City, panagos na naglalapigot ang City Health Office katuwang ang mga barangay health worker na patagos pang magdakula ang numero ka mga fully immunized child o FIC para sa mga infant asin kakian ngaring masabing nakuha ang community-wide herd immunity laban sa nasambit na ng mga hilang. Pangapunan ni Dr. Miharo sa mga magurang na pabakunahan ng sa intang mga umboy laban sa hilang asin ini libre dangan ini napatunayang epektibo. Iba po kitang inaapod na launching kang MRC yan. Ini po si Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Actually po, dati pa ginigibo naman po siya. Pero ngunyan po kaya nahiling na naman po si trend kang pagtaas ng measles cases. Dako lang po sa Pilipinas, pati na din po sa ibang bansa. Actually po sa Western Pacific region, lalo na po sa Vietnam, Laos, saka sa ibang pang parte kang Southeast Asia, ikaw pong nagtataas ng kaso ng measles. So ini po kaya nagpo-post ng trend sa tuya na baka po makalaog si virus sa tuya din po. So madali po kayo maglakop ang measles. Ang measles po kaya niya maapektuhan ang 12 hanggang 18 kaakian na mayong bakuna for measles vaccine. So iyan po, so habok ta pong mangyari. So ngunyan po, si supplemental immunization, gigibuhon po siya sa 6 months to 59 months old. So si Aki pong less than 5 years old, and edad na 6 months to 59, gabos po ito babakunahan kahit po naka-receive na siya ng bakuna before. So ini po kaya dagdag protection para ma-reach na po si 95% herd immunity kung saan po sinasabi ang komunidad na protektado na po laban sa measles and rubella. Para sa Annagangunya, Joel Sulina. Annagangunya. Ika ako kita Anaga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Anaga ngunyan sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.